Tage. Tage. Torres. Tage, tinira. Wala pa, tinira. Torres. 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 Tage. Diretso. No good. Gomez. Gomez. Layup is good by Gomez. Ang score po, wala ang score. 29, 39. Okay po. Nothing minded. Ginagawa yung damas, yan. Tage. Tage. To Torres, no good. Foul po, foul. Sarado. Nangisay. Nangisay. No good. Kalalis pa rin. Kalalis pa rin. Number 3, no good. Yari na. Ang lupit. Malupit, pero pwede. Ang lupit talaga ng itlog, bola. Taas ng itlog. Tage. Tage. To Torres, to Calle, tumira. Sabot talaga sa puso. Calle. Kandugoy! Binabati natin ang pogi nating videographer na si Coach Kit Baruri. Dili, lola ka lang, tama ka. Napaka-pogi. Nanonood? Ano yan? Happy video pa lang dito. At si Dada Archie. Foul po, foul. Paper! Paper! Sanction. Calle. Calle. Kailangan ng kanyang tatay. Torres, may spot, ha? Fourth ball. Ready? Layup is good. Libre. Short. Gomez. Gomez. Nice layup by Gomez. Calle, Calle, dribble ball. Maganda ball. Calle. Rick. Rick, down three, no good. Di problema. De La Cruz, 2 points. River, down. Nice, De La Cruz. Atila. Torres, Torres. Yun, punto, pag-aaral, Tiago. Naku, Tiago. Gomez. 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 Wala. Torres. Torres, layup is good by Torres. Back to Torres, back to Torres. De la Cruz. Nice pass. Na, sige, iba. To 21. To 21. Dodo. Back, no good. Aras. River, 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 River. Ayan, oh, ito. Derek, Derek to Tagle, Tagle. Uy, nice ball, Tagle. Ooh, what a nice ball by Tagle. Ate na. Okay. Gomez, Gomez. Nakisla siya, nakisla. Ako, Back to Tagle. Torres. Torres. Diaz. Magulo. Baka, bala ko. Number 8. Gomez, layup. Driven. Ang laki ng passing. Nice. Rebound. Score, 24-21. Hindi abalang yun. Oh. Maraming, maraming salamat po. Back. It's good by Back. Score, eh. 53-34. Yun, maraming salamat po. Oh! Nice, very good, good. Sige, Romel, kanta na po. Nice layup. It's good by Back. Look, 55-30. Last ball by Kalye Street Ballers. Ito, last play ng mga Kalye Street Ballers. With De La Cruz. De La Cruz. It's good. 48-55. Nice, nice ball. Oh, nice, nice. Play on play. Number 4. It's good, number 4. 50-55. Lima na lang po, 50-55. Binigyan na po ang Lima na lang ang ating Kalye. Balik, balik. Balik to number 8. Number 8, Gomez. With good. 50-55. 5.8 by Kalye Street Ballers. 50-55. Shoot mo! Wait, wait. Right hand. Wow, wala. 52-55. Free throw. Wow! Dawid ball. Dawid ball. Wow! Dawid ball. Dawid ball. Dawid ball. Dawid ball. 55-54. 55-54. Step back. Wala, galaw ni Jahme. Ilaw. Sweeper, paisa. Uy. Balik ka tapat, balik, balik. Nice, nice one, nice one, nice one. Sayang. Stay home. Yak, yak. Tuton. Ako yung sobat. 58-57, last 3, 4. Street Ballers. Nice play ball, nice play ball, nice play ball. Nice play ball, nice play. Idol, idol! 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 Puso naman yan!